Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 1 tarík, 6 mac, 2025. Aijjar hóbor gán asé beci important, Ruáingga lla buli fura saf fúni zaiba onora video ibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora mintu házir ibá yain. Ekkán de ze kúfiya bútore report loiyóre, fura Ruáingga koumore zanai dibolla buli onora mintu aiccí. Toi report óiye de honnán hoilé, Amerikar de ze State Department or mazé kissú Ruáinggare mataiyé, ki hoiyé de hoddin fisé. Toi mataiyóre tará murubbi ókkol só háñt zon aiccé, añárar Ruáinggar murubbi ókkol hás gorí Milau Kitti aiccé. Te ehón añárar murubbi, añár bái DG Lezauddin Naiya, kongori kiyal goijjó. Toi aiyóre tará só háñt zon Amerikar de ze Lloyd or mazé aiccé. Aái baade de ze Amerikar Lloyd ottú Amerikar murubbi ókkole Ruáingga só háñt zon aictó zon giyé de tará mintu óila cúrur mazé toufik tulí de honnán hoilé, Ruáingga ókkolore buzái diya honnán hoilé, ek lombor or mazé zibá de ze Ruáingga koumor raza, Ruáingga koumor lidar, añárar Allar woli Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah sáb Bangladece dóri félaiye de yíanor mazé ítara Amerikar Lloyd or murubbi ókkole afsús zahér goijjé, ferecani zahér goijjé. Yar baade Amerikar torfóttu uggúa delegation Bormat giyé, Arkanot giyé, kemot aiccé, Bangladecot giyé, íbar report ziín faiyé híin, ítara añárar Ruáingga háñt zon aictó zon Amerikar State Department or mazé giyé de eçé, e añárar Ruáinggare buzái de hotá onorare zanai diya. Tóile bái ókkol, murubbi hozorot ókkol, ítara hoódde añára Bormat giyí, Arkanot hálot saiyí, Ruáingga ehón tokoribon 4 lak lóti asé, Moke Ruáinggare mani nolo, Bormaye Ruáinggare mani nolo. Tóile 4 lak Ruáingga asé de iíno, tará bicí hom thaimor bútore ki nam boli hoó, niyalai di félaibo de yíanor cók asé. Niyalai dibo de yían cók asé. Eén hoiyóre añárar Ruáingga ziín giyé murubbi ókkol íinore zanai diyé. Toi yíanor mazé añárar Ruáingga ókkole sual goijjé, toi añárar hálot ki óibo? Tuáñrar hálot ki óibo yían tuáñra zano. Kiyólla Moke yó tuáñrare nosár, Bormaye yó tuáñrar Ruáinggare nosár. Toi añára Amerikar torfóttu ziín kemor mazé asé, iínore añára giyé goi de zobanaiyó, giyé goi de bosóro añára modot gorí giyí. Ehón sámmi yó añára kemor maincóre modot gorí zaiyum. Yían óiye de Amerikar Lloyd or murubbi ókkole Ruáingga háñt zon aictó zon giyé de íinore buzái de hotá. Tóile yar baade ki nam boli hoó, ítara hoódde añárare tuáñra modot goró, añára modot endilla gorí nofaijjum, añárattu modot gorá foribó hoóre, Bormar bútore zibá pedeli democracy sar, hítarare añára modot gorí faijjum de, tuáñrare modot gorí nofaijjum. Yar baade ki hoiyé, ki nam boli hoó, tuáñra ziín tonlere party ókkol asé, ítarar bútore beca beci nai ettefak. Toi tuáñrar Ruáinggar hálot ki óibo, añárar Ruáinggar hálot ki óibo de, eén hoiyóre Amerikar murubbi ókkolore arbar duara añárar aictó murubbi giyé de ítara fusár goijjé. Toi ítarare last duar di de hondilla, tuáñrar Ruáinggar hók, tuáñra Ruáinggattú luwa foribó. Tuáñra zedin ettefak de ettehad ói faro, hédin añárar hañsé aiccó. Eén hoiyóre keliyar zuab di félaiyé. Toi bari gorí yían buzái diyé báiyain. Toi baade de asé, e hotá iín de asé, e iín añárar Ruáingga koumor bazaror mazé aijjó no niyole. Toi aññí héçe kissú murubbi ókkol loi añáttu zugazug asé hísabe, añáre murubbi iíne, héntu uggúa murubbi añáre kúla hala gorí, íba yían e hotá de asé ki hoiyé ki no, añáre Ruáingga zobanor mazé buzái diyé. Aññí nize baze fúinni, hane fúniyóre aññí Ruáinggar bazaror mazé hotá hoóidde, añáre honó murubbi báiye tui Ruáinggar bazaror mazé hoóide goi, hé no hono no hoó. Kiyólla yían Ruáingga koumor amanot de tolla, tará no hoileyó, mogor aññí hámaha hoói zaiyum de yían ítara hoóiyo fare. Étolla buli e hotá aññí onorare zanai di báiyain. Buzí faijjó né? Yían bilkúl sóiyi, eçé ek lofzó misá hotá nái, e hotá ki nam boli hoó, onora biccác gorí faribá. Toi aññí hotá uán hoitó saidde, añárar Allar woli, añárar Ruáingga koumor raza, aziya Amerikar Lloyd or mazé íbare dóijje de yían, Amerikar sorkare afsús zahér goijjé hoilé, ferecani zahér goijjé hoilé, onora báfi sógoi bála. Onora báfi sógoi. Toi ítara last zuab di de honnán, onora enkelabore dóro goró goi, enkelabore ettefak goró goi, yíanor mazé añára Amerika onorar fúañti tíyaibolla toiyar así. Onorare Moke yó kobul no goré, Bormaye yó kobul no goré. Héçe añárattu goríbar kiccú nái. Eén hoi keliyar zuab di félaiyé. Toi yíanor mazé bála Ruáingga koumor enkelab party ókkol loro goi, ekzonore ekzon loro goi, ekzonore ekzon dóri goi, ekzonore ekzon lu ekzon hoó goi. Yá buzí faijjó né báiyain, hálot buzí faijjó né náki no faro? Toi onorare e report tán de asé aziya 29 tarík 5 macor mazé ki nam boli diya giyé, onora báiyain eddúr óile bari buzí faijjó buli acá gorír, yían tottaza report onora mintu diya giyé. E hás gorí Mongdur uore ziyán torture óiye híyan, aziya bosór uggúa hañsar giyé, baki 2 mac roiyé. Jun Julai mazé ze hálote Mongdur uore guzori giyé. Ó báiyain, aziya koum honó ek mikitte aziya 2009 Oktobar 2016 mazé añárar Háfez Ataullah sáb, Amir sáb, Háfez Ata Abu Ammar Jununi sábe zibá tim Arkanor uore ei tana cúmari zuron di, ei tana cúmari zuron donor baade ziín niki manúic decór bútore kabel kessú accíl, lai baade de asé kessú sai sompotti loi, foicá gorí loi ar kessú manúic ziín niki lai niki accíl, manúic ekzon yó niki hoiyé, añárar hók zomattú e foijjonto sáf no de. Aziya só, gelde bosór Jun Julair hotá hoiddé, Mog bagir loi hát gorí, e mastor Dil Muhammod ziba hoóra, ibáye ARSO re loi zai, Mongdur uore zedar gottí egera diye, ARSO ye zettór mazé Mog bagire bái bái hoiye, Mog loi añára decán azad goríbam hoiye, Mongdur ola ziín foicá ókkol accíl, tará beggún ARSO re sáñt diye. Añáráre Jun ótte loi Julai, 2 mac, Jun adde Julai 2 macor bútore mazé mazé de asé ere, Mog bagir lorai gorí buli hoi lorai dahái taráre. Mongdur mazé ziín niki beci foicá gorí aró uttor de asé giya ki nam hoó de kabil aimma, beci beci dhoóñr dhoóñr manúic ókkol accíl, tará beci cúndor gorí ARSO re sáñt diye. Toi Jun Julai 2 mac iín Mongdur bútore tákanor moksód accíl ARSO ttu kiyá hoilé, e Dil Muhammod ore átot loi honnúa hattú hodún foicá asé diya, tuai, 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 mek gorí, foicá iín ze tarikor mazé kuththé yá de lut goijjé óiye, hé tokkónor mazé Mog bagire, Mog bagir to partner share asé zodi, hon diya hon diba mazé tará farar dai giyé goi, ahéri to zai aró añárar maa boin ze dutolla tuasá, e doriya soror mazé, ze dukún añárar maa boin mori giyé goi, iín hár dóra mara háiye de, óto komor dóra niki? Mog bagi kiyólla mari faitto? Mog bagire to mara faiyé de. Dil Muhammod tule ARSO, ARSO ziín niki kuwala ítara. Ítara iín mara faiyé de. Buijjó né? Toi iín ki hoitó saá de onora? Etolla hoitó mor bái ain, koum hodin ehóno bonibar nai, ehóno bonibálla hók foói nai, Arkan foói nai, ziín niki ARSA commander ókkol asé, ARSA ziín niki fighter team ar asé, dato fore ziín niki murar bútore fore sibidire, ítara dato mazé bol foida gorí dibaile, bol tákile, e Arkanore loi rakí faron no mor bái ain, noóile hono Arkan rakí faron hono kudurot nai mor bái ain. Iín de asé só onora, e Mongdu gánore hondilla gorí bana gorí félaiye. Aziya 2009 October 2016 diri aziya 2025 foijjonto Arkanor mazé ziba hók jomat asé, iba hon aziya jomatottu tará baáre nili no fare. Nilile mottó hone ki gore? Koume, noóile Mog bagi aní lagai diya fore, noóile Mog bagire dite za fore, noóile military dite za fore. Toi manúic iín hon zaga gánor mazé sthan óito. Aziya sai, ziyán mazé hoilé cúru maramari, dase giya goijjé. Wá beboti loi bura siddara, hendilla giya mazé tin házar gán fara diya. Fara iínor mazé zodi, añára ARSA dui zon to sair gán fañs gán fara zodi control gorí añára zodi tíyai fari to, incállah Mongdu bana ói no faitto, Busidong bana ói no faitto. Kiyólla ítara farar bútore tíyai to no do, hono uggwá farar maincé. Aijja dui sair fañs fara biri, sair gán fañs manúic tabbe asé de. E fañs manúic ore tabbe bana fari, fañs farar maincé. Aijja fañs farar manúic zodi ek ói añára zodi, añárar ARSA r commander zodi farar bútore kissú rakí faitta, aijja Arkan to dán óito. Arkan to dán óito. Hén goríbolla bábe diye nai, ehón foijjonto aijja dóri. Giyé de tomar tomar mumkin ki bábe diye dehá no za. Kiyólla, ziyán mazé ARSA asé buli hoile ehóno lagai do, óto zaga yián yián agotte agotte bana zabi. Toó foijjonto komor gorí ine hásil no. Sóna ya keén cúndor cúndor, macállah, tabarakallah. Yián de ki cúndor ekkán legiya ekkán foto ekkán tuli diye sóse, Allah rahmot gore mor báiyore. Oi, in gori farim de. Inor mazé beci fast, beci top añára inor mazé. Mai, hóraf maincór de asé, biyasor foto aní don, kuñra aní don, kutta aní don, gom hotá hoitó manúic ottacár goron. Te in añárar bútore sifot in asé de bái, gom mane añárar bútore nai. Te añára nize, añí nize hóraf, añí har zone har gom hoiyum, añí har zone hóraf, hóraf, hóraf hoiyum. Etar bade añárar bútore in asé de, gom mane ekka de yó añárar bútore nai mor bái. Assalamu alaikum.